Hey guys, I hope you're right. So namhlanje ndifuna ukupranka i-cousin yam. She's gonna come over apha azondicheck. So ndifuna ukumpranka. So ke ndifuna ukumpranka ndithi izolo siye kwaliwa apha. Bendiphumile mhlawumbe ndithi ndiyawukha ndiyeshophu ngalo. So I just want something endizoyifaka ezobonakala mhlawumbi ukuthi ndilimele yabo. So andiyazi uba ndizawufaka ntoni, ndisacinga. But ndifuna into ezawubukeka ngathi yabona nje. Ngathi ndidumbile.